Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Мускавра Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳпе ӑслӑлӑх министерствин координаци канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта малашлӑхлӑ профессисемпе кадрсем хатӗрлессине сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев хутшӑнчӗҫ. Шӗкӗр хулара сӳтсе явнӑ ыйтусем тавра эпир паян министрпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫӑпӑр-ха. Юрий Николаевич пирӗн студие килсе ҫитмелле. Унччен вара ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирки. Урамра хӗвеллӗ ҫанталӑк тӑрать, тинех ҫу кунӗсем килсе ҫитрӗҫ пулмалла. Эппин, хӑвӑртрах выльӑх апатне пуҫтарса кӗртмелле. Хальлӗхе республикӑри хуҫалӑхсем палӑртнинчен икӗ-виҫӗ эрне кая юлса пыраҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Каҫал тӑрӑхне ҫитсех паллашрӗ. Комсомольски районӗнчи «Искра» колхоз чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсенчен пӗри. Ӗне ферминче 500 пуҫ выльӑх. Сӑвӑма мӗнле халӗ лайӑх тытса пыратӑр? Вот сӑвӑ мӗн ҫинчен халь пырать? Ну, ӗнтӗ эпир кӗтӳ кӑлармастпӑр уже. Кӑҫал тӑваттӑмӗш ҫул. Апат монокорм тетпӗр ӗнтӗ, мӗн ҫитеретпӗр постоянно. Силос ытларах, сенаж, утӑ паратпӑр. Хуҫалӑх 7000 тонна силос, 5000 тонна утӑ хатӗрлеме палӑртнӑ. Анчах ҫанталӑк малтанхи плансене улӑштарма хистет. Паянхи куна 50 тонна утӑ хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа ҫумӑр ҫунипе те силос ҫине куҫрӑмӑр. 1000 тонна силос паян куна хатӗрленӗ. Ӗҫ малалла пырать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӗнтӗ силосне пӗлтӗрхинчен ҫав вӑхӑтпа илсен нумайрах хатӗрленӗ. Эпир силос ытларах куккурусран хатӗрлетпӗр. Кӗркунне валли куккурус пур ӗнтӗ. Утӑ ӗнтӗ типсен тоже пӗлтӗрхи нормӑсем хуса тытатпӑр. Комбайнсем ӗҫе тухайманран уй-хирте тракторсем ӗҫлеҫҫӗ, сенажа хальлӗхе уйрах купалаҫҫӗ. Пирӗн кӑҫалхи ҫул 72 000 тонна утӑ туса илмелле, хатӗрлемелле, 170 тонна, 170 000 тонна сенаж, ҫавӑн пекех 200 000 тонна силос туса пуҫтарса хумалла. Вот пӗр ӗне пуҫне те пӗр ӗне пӗр, ахей на одну условную голову тепӗр. 24-27 центнер хатӗрлемелле пулсан, кормовой единицӑпа шутласан, эпир пока саккӑр кӑна тунӑ-ха. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑта уже 15 центнера яхӑн хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫумӑр ҫунӑран уйра ҫитӗнекен тыр-пул та шар курать. Тухӑҫа химикатсемпе имҫамламасан пучахсем ҫӗреҫҫӗ. Вырма каярах пуҫланасси халех паллӑ. Унсӑр пуҫне нӳрлӗ тырра типӗтме тивӗ. Ҫакна тума пултаракан предприятисен адресӗсене пӗлтермелле. Ҫӗр улмие вара хальлӗхе ҫумӑр сиен кӳмен. Чӑваш Енри уйсенчен иккӗмӗш ҫӑкӑра 500 000 тонна пуҫтарса илмелле. Ир пулакан сортсене икӗ эрнерен кӑларма пикенӗҫ. Уй-хире пӑхса ҫаврӑнсан Михаил Игнатьев Хирти Мӑнтӑр ялне ҫитрӗ. Кунта нихӑҫан та асфальт пулман. Часах машинӑсем 6 метр сарлакӑш ҫулпа чупӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуар та пулӗ. Сӗт пама каймассерен ҫулӗ япӑх. Ҫавӑнта отходне пӗр-икӗ машина ҫавӑнта тӑктарасшӑн. Мӗнле пулсан ҫавӑнпа тума Вон магазинтан лерелле. Аха, тепӗр икӗ-виҫ юлашкинчен. Аха, ҫавӑнпа тесе. Аха. Пӗчӗк вопрос интересно. Халӗ пулать. Аха, пулать. Голова умӗнче кӑна пулать. Хырай Ӗнелӗнче вара ФАП ҫӗкленет. Ӑна кӑҫал ҫула хута ямалла, аса илтерчӗ строительсене республика Пуҫлӑхӗ. Тӗп хулари Геннадий Айхи проспектӗнче ҫул-йӗр тунӑ чухне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫумӑр шывӗ юхмалли валаксем хӑйӑрпа тата ҫум курӑкпа тулса ларнӑ иккен. Вӗсенчен чылайӑшӗ патшалӑх виҫипе килӗшсе тӑмасть. Халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсем вырӑна тухса ҫак кӑлтӑксене тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслевҫӗсен ушкӑнӗнче Елизавета Зайцева корреспондент та пулчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ арканнӑ ҫулсен карттине тӑвать. Халь унта Шупашкарти Айхи проспекчӗ те кӗрет. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем кунта сахал мар. Сӑмахран, ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑ туман. Ҫул-йӗр паллине вара лартса хунӑ. Ҫынсем ҫакӑнтах чупса каҫаҫҫӗ. Ҫула пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче хута янӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн асфальтлӑ ҫулӑн 5 ҫул арканмалла мар. Кунта вара ҫулталӑкранах ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫулсене тӗрӗслерӗмӗр. Ҫак ҫула пӗлтӗр 350 миллион ытла бюджет укҫипе юсанӑ, тунӑ пулнӑ. Анчах та эпир тӗрӗсленӗ тӑрӑх Геннадий Айги проспект ҫулӗ ҫумӗнчи тротуарсене туса пӗтереймен. Ҫул ҫинче ишӗлсе пӗтнӗ вырӑнсем нумай. Татах та ҫумӑр шывӗ юхакан кулатасем. пӗтӗмпех тулса ларнӑ. Ҫумӑр вӑйлӑ ҫунӑран асфальт арканнӑ, ку шӑпах ҫумӑр канализацийӗ ӗҫлеменнипе пулнӑ. Кунта вара авари пуласси те инҫех мар. Тепӗр вырӑнта вара бетон плитана кирпӗч тата хӑма улӑштарать. 4 метр тӑрӑшшӗ шӑтӑка ҫапла витсе хунӑ. Ҫак ҫитменлӗхсем пирки халӑх фронтне ахаль ҫынсем пӗлтернӗ. Комисси вӗсемпе килӗшрӗ. Паянхи тӗрӗслеве ҫул тӑвакан организаци ертӳҫисене те чӗннӗ. Анчах та вӗсем кунта курӑнмарӗҫ. Апла пулин те ҫитменлӗхсене сирме тивӗ. Ӗҫсене ҫу кунӗсенче вӗҫлемелле. Тӗп хулара транспорт ҫулсерен йышлансах пырать. Машина нумаййине кура ҫул ҫинче час-часах пӑкӑсем пулаҫҫӗ. Техникӑна лартмалли вырӑн вара ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тесе Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем тума йышӑннӑ. Республика тӳремӗнче паркоматсем вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Кунта машинӑна хӑварнӑшӑн кӗсье телефонӗ пулӑшнипе те тӳлеме пулать. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ кӑларса хума тивет. Ҫу кунӗсем вӗҫлениччен тӳлевлӗ парковкӑсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнче, Ленин проспектӗнчи тӗп почтамт умӗнче тата ӗҫ тӑкӑрлӑкӗнче тума палӑртнӑ. Шупашкарти халӑха турттаракан транспортра ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пулмалла. Хӑш-пӗр маршрута пачах пӗтерӗҫ, пӗчӗк автобуссене пысӑккисемпе улӑштарӗҫ, теприсен ҫул ҫӳревне вӑрӑмлатӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсемпе Кристина Адюкова паллаштарать. Транспорт ҫул ҫӳревне улшӑнусем кӗртиччен Ленинградри транспорт инфратытӑмӗн институчӗ тӗпчев ирттернӗ. Халӑх хӑш автобуссемпе, троллейбуссемпе ытларах усӑ курнине, пӗр ҫулсемпе ҫӳрекен транспорт шутне тӗпченӗ. Ҫавӑн пекех халӑх хушшинче ыйтӑм ирттернӗ. Наука ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвӗ вара ҫакнашкал. 21 маршрута пачах хупмалла, 15-шӗн ҫул ҫӳревне улӑштармалла. Троллейбуссемпе пысӑк тата вӑтам автобуссем хушӑнӗҫ. Маршруткӑсенче ытларахӑшне ҫул ҫине кӑлармӗҫ. Так как все маршруты. Хулара пурӑнакансенчен ҫӑхавсем нумай. Эпир хамӑр та куратпӑр халӑх мӗнле турттарнине. Ытларах ҫӑхавсем коммерциллӗ автобус тӗлӗшпе нумай. Вӗсем ҫул ҫӳрев правилисене пӑхӑнмаҫҫӗ, хӑвӑрт ҫӳреҫҫӗ, юраман ҫӗртех пӗр-пӗринчен иртсе каяҫҫӗ. Халӑха юраман ҫӗрте кӑлараҫҫӗ е лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк автобуссене пысӑккисемпе улӑштармаллах тесе шутлатпӑр. Паян ҫул ҫинче 62 автобус пулсан ку хисепе 3 хут ӳстерме палӑртнӑ. Маршрутлӑ таксисен шутне вара 488-тан 128 ҫеҫ хӑварма йышӑннӑ. Пысӑк автобуссене халӑха турттаракансен хӑйсен туянмалла пулӗ. Ҫакна валли вӑхӑт парӗҫ. Хула администрацийӗ вӗсемпе вӑрах вӑхӑтлӑха килӗшӳ тӑвӗ. Ҫавӑнпа та тӑкакланса шар курас хӑрушлӑх ҫук. Проекта пӗр кунта пурнӑҫламӗҫ. Ҫавӑнпа та ку никамшӑн та кӗтменлӗх пулмӗ. Халӑх шухӑшне шута илсе унта улшӑнусем те кӗртме пултарӗҫ. Ҫул-йӗр пахалӑхӗ пур ҫӗрте те тивӗҫлӗ шайра тесе калаймӑн. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса пама эпир те, наци телевиденинче ӗҫлекенсем, халӑха пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче пирӗн редакцие вӑрнарсем шӑнкӑравласа тухнӑччӗ. Йӗркеллӗ ҫул ҫуккипе шкул автобусӗ ҫаврӑнса ӳкме пултарнипе сехӗрленнӗ ял-йыш пулӑшу ыйтнӑччӗ ун чухне. Мальвина Петрова корреспондент ку эрнере Вӑрнар тӑрӑхне тепре ҫитсе килчӗ. Икӗ уйӑх каялла вырӑнтан хускалнӑ лав самай инҫе кайнӑ иккен. Кирпуҫран Ачча ялне пурӑнакан тӑкӑрлӑка пӗр-пӗринчен ултӑ ҫухрӑм та 400 метр уйӑрать. Нумаях та мар пек, анчах ҫил-тӑманра е ҫумӑрта шкула ҫӳрекен шӑпӑрлансемшӗн тертленмелӗх пур. Ӑна пӗлтерех 153 миллион тенкӗлӗх нухратпа сарса ҫитерме тӗллев лартнӑ. Анчах тӗппипе хырса хӑварнӑ ҫулӑн икӗ ҫухрӑмне вӗҫлеме кӗрхи ҫумӑрсем чӑрмантарнӑ. Пуҫарнӑ ӗҫ пӑчланнӑ. Кӑҫалхи ҫуркунне вара куҫҫульпе пулӑшу ыйтнӑччӗ халӑх. Чун ыратать, макравӗ. Макӑрса калам. Старикки вилес пек выртать. Сӗтӗнме килеҫ пирӗн пата. Ати хирпуҫне валли усам, Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнаҫҫӗ хирпуҫне. Пин хирпуҫне ҫитме 2 километр. Эпир кунта ҫул ҫуккипе пӗр вӑхӑт каялла Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнса представь хирпуҫне тепӗр 70-75 километр. 2 километр вырӑнне 75 километр ҫӳренӗ пӗр. Ҫӳренӗ. Халӗ ҫак асапа усал тӗлӗк пек кӑна аса илеҫҫӗ рункӑсем. Эпир иксӗмӗр шӑлӑмпа ҫуранах ҫӳреппӗрччӗ. Ҫумӑр та ҫӑватчӗ, вачӑкатчӗ. Урасем те хӑвӑрт пылчӑкланатчӗҫ. Кашни кун ҫын пек ҫӳренӗччӗ. Анчах та халь ҫулне сарнӑччӗ те автобус та хӑвӑрт ҫитрӗ. Эпир шӑлӑмпа иксӗмӗрех те хавас. Паянхи кун та ҫак ҫул мана савӑнтарать. Ҫумӑр ҫӑвать е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пулӗ халӗ ялан. Вӑрнар районӗнчи Рункӑ таврашӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн. Юрӑри пек тикӗс выртакан ҫул тӑрӑх ҫӳреме пурте хапӑл. Астӑватӑр пулсан, ҫак ҫул лаптӑкӗнче пирӗн машина та лакса ларнӑччӗ. Паян вара эпир тип-тикӗс ҫулпа чип-чиперех ҫитрӗмӗр. Ҫак вырӑнтах ҫав халӑхах пуҫтарӑннӑ тепӗр хут. Нуша мар, савӑнӑҫ пӗрлештернӗ ҫынсене эпир ҫитнӗ кун. Паян ҫакӑнта халӗ Рункӑ ялӗнчен, ҫывӑхри ялсенчен, Хирпуҫӗнчен, Аччаран пуҫтарӑннӑ халӑхсем тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫакӑн пек яка ҫулпа ҫӳреме пуҫланӑшӑн. Халӑх нушине, мӗнле каламалла, пӗрремӗш вырӑна хурса ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫлеме сывлӑх пултӑр. Ҫул-йӗр министрне чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫакӑнти телевидение килсе кайнӑ хыҫҫӑн сюжет кӑтартрӗҫ, хӑй выступать турӗ, пӗрремӗш июль валли ҫул-йӗре тӑватпӑр тесе каларӗ те, паянхи куна туса пӗтерчӗ. Виҫӗ ялтан тухакан ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнта халь урӑх калаҫу. Хаваслӑ та лӑпкӑ. Республика аллинчи ҫула сарса ҫитернӗ тӗслӗх вырӑнти пуҫлӑхсене теветкеллӗрех пулма хистет. Район центрӗнче Хирпуҫа кунне пилӗк-улттӑ хутлакан маршруткӑна Рункӑна та ярасшӑн. Ун валли ҫул юппинчен пӗчӗк яла ҫитмелли 900 метра та сарасшӑн вӗсем. Районный администраци проект хатӗрленӗ. Торговать тума Касторги сайт ҫине лартнӑ. Торга 27 июльте пулать. Ара 1 сентябрьте туса пӗтермелле. Хальлӗхе вара Вӑрнар районӗнчи Хирпуҫ ҫавра ҫулне уявлама хатӗрленет. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне ҫул-йӗр ҫинчи вак-тӗвеке сапласа ҫитересшӗн. 500 ҫул каялла никӗсленнӗ ял уявне Рункӑра пурӑнакансем те ҫӑмӑллӑнах ҫитсе курайӗҫ. Эппин, ҫитес шӑматкуна палӑртнӑ уяв кӗреки йышлӑрах та, савӑнӑҫлӑрах та пулӗ. Утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен ҫул ҫӳрекенсен ҫӗнӗ йӗркесене пӑхӑнма тивет. Автомашинӑсенче кӗҫӗн ҫулхи ачасене лартса ҫӳремелли йӗрке улшӑннӑ. Малашне вӗсем еплерех пулассине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Зайцевсен ҫемйинче икӗ ача: ҫичӗ ҫулти Тимур тата тӑхӑр уйӑхри пепке Влада. Ҫамрӑк ашшӗ тӗпренчӗкӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки яланах шутлать. Ҫавӑнпа та кашнин валли уйрӑм автокресло илсе панӑ. Мӗн пӗчӗкрен ашшӗ хӗрпе ывӑлне машинӑна кӗрсенех кресло ҫине ларса пиҫиххисемпе ҫыхӑнма вӗрентнӗ. Ҫичӗ ҫул тултарнӑ Тимур ҫӗнӗ йӗркепе халӗ водитель хыҫӗнче креслосӑрах ларма пултарать. Пиҫиххисене ҫеҫ ҫаклатмалла унӑн. Ашшӗ ҫумӗнче малта ларас тесен вара ятарлӑ кресло кирлӗ пулать. 12 ҫултан аслӑраххисен унта та кунта та пиҫиххипе ҫыхӑнсан ҫителӗклӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн ачасене хӑйсене кӑна автомашинӑра хӑварма юрамасть. Йӗркене пӑсакансене тивекен штраф виҫисем те ӳснӗ. Ҫичӗ ҫул тултарман ачана пӗччен автомашинӑра хӑварнӑшӑн административлӑ явап тыттараҫҫӗ. 500 тенкӗ тӳлемелле пулать. Чи пысӑкки вара организацисене тивекен штраф 100 000 тенкӗ таран. Правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче республика пуласлӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Хӑшне-пӗрне уйрӑммӑн палӑртса хӑварас килет. Шупашкарти пӗрремӗш тата ҫиччӗмӗш больницӑсене малашне пӗрлештерӗҫ. Ҫакӑ тухтӑрсен шутне чакармӗ, пачах тепӗр майлӑ Шупашкарти кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансемшӗн медицина пулӑшӑвӗ пахарах та меллӗрех пулмалла. Ҫиччӗмӗш больницӑра унччен тухтӑрсем ҫитмен. Сиплев учрежденийӗсене пӗрлештерессине ҫӗртме уйӑхӗнче халӑх итлевӗнче те сӳтсе явнӑ пулнӑ. Тӗп хулари кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем сӗнӗве ырланӑ. Ларура ытти ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртесшӗн. Синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ малашне. Вӑл полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Халӗ ку проектпа ҫӗршыври виҫӗ регионта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи улшӑнусене илес пулсан малашне сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене шкулсенче тӳлевсӗрех апатлантарӗҫ. Шупашкарта ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Текех черетре тӑрса вӑхӑта ирттермелле мар, ку е вӑл тухтӑр патне аякри больницӑна ҫӳресе хӑшкӑлма та тивмӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш ача-пӑча больницин филиалӗ тӗп юсав хыҫҫӑн ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ. Шупашкарти Мускав районӗнче ҫулсерен йыш хушӑнса пырать. Ҫакна тӗпе хурса поликлиникӑна юсаса ҫӗнетме йышӑннӑ та. Настя Шипеева кунта паян пилӗк уйӑхри пепкипе массажа килнӗ. Тӑватӑ ача амӑшӗ халӗ ыттисене никампа хӑвармасӑр пӗрле илсе килме пултарать. Кунта нумай ача, паллах, вӗсене кунта мӗнпе те пулин интереслентермелле. Халӗ вӗсем кунта выляма, мультфильм курма та, ҫемҫе дивансем ҫинче ларма та пултараҫҫӗ. Эпӗ халь больницӑра канатӑп тесен те юрать. Малтан кунта пӗчӗкскерсене педиатрсем ҫеҫ йышӑннӑ. Ытти тухтӑрсем филиалӑн тӗп корпусӗнче йышӑннӑ. Вӑл вара Ахазов урамӗнче вырнаҫнӑ. Больница аякра пулнӑран ашшӗпе амӑшӗн такси чӗнме те тивнӗ. Ку вара кӗсьене ҫӳхетет. Виҫӗ-тӑватӑ уйӑх каялла кунта килнӗ пулсан условисем япӑхрахчӗ. Паянхи кун кунта пӑхсан питӗ хитре. Анализӗ те кунта, диспансеризацине те кунтах тухма пулать, физиотерапи енӗпе те кунтах лечени илме пулать. И сотрудниксем валли эпир. Ӗҫлемешкӗн условисем питӗ лайӑх туса патӑмӑр. Йывӑр пурнӑҫпа пурӑнаканнисем те кунта килме пултараҫҫӗ. 5000 ача паян ку поликлиникӑра пирӗн тухтӑрсем патне килсе сипленме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑннӑ май республикӑра ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫулсерен чӑн-чӑн сывӑ ача-пӑча шайӗ ӳссе пырать. Ку мана савӑнтарать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ашшӗ-амӑшсем те ачисене юратни пирки урӑхларах пӑхаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне медицина паянхи куна вӑйланнӑҫемӗн вӑйланса пырать. Виҫҫӗмӗш, тӗрлӗ тӗслӗ томографсем, ҫӗнӗ томографсем илнӗ майӑн эпир ача пӗчӗккӗ чухнех мӗнле унӑн чир пур, ӑна чирне тупса медицина работниксем диагноз лартса вӑхӑтра сыватаҫҫӗ. Тухтӑр, юрист, вӗрентекен. Ҫак профессисене ытларах кӑмӑллаҫҫӗ паянхи абитуриентсем. Аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗсене ҫитсе эпир кӑҫал та ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ турӑмӑр. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленекенсем аслӑ шкулсенчи йышӑну комиссийӗсене васкаҫҫӗ. Шупашкарти университетсемпе институтсенче куллен икҫӗре яхӑн ачана йышӑнаҫҫӗ. Документсене пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, ачасем мӗнпе интересленнине тата мӗн тума пӗлнине ыйтса пӗлсе ку е вӑл факультета документсем пама сӗнеҫҫӗ. Ангелина Квасова та иккӗленет. Мӗн шкул пӗтеричченех кем пуласси эп шутламан, вӑхӑт та пулман. Мӗншӗн тесен малтан экзаменсене хатӗрлемелле, кайран выпускной каҫхине ташӑ та юрӑ хатӗрлемелле. Халь эпӗ юридический факультетне документсене патӑм. Мӗншӗн тесен манӑн нумай юлташсем юридический сферӑра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана ку професси интереслӗ пулчӗ. Алена Волкова вара тахҫантанпах журналист пулма ӗмӗтленет. Хӑш аслӑ шкула каяссине те палӑртса хунӑ. Телевиденире е радиора ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ҫак факультетра чӑваш филологийӗпе культура уйрӑмӗ пур. Мана вара чи ҫывӑххи пулчӗ. Мӗншӗн тесен унта чӑваш чӗлхипе калаҫатпӑр, чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Тӑван чӗлхе вара мана малаллахи пысӑк утӑмсенче пулӑшса пырать. Мана ҫавӑнпа ҫак питӗ юратрӑм ҫак уйрӑма, ҫавӑнпа ҫакӑнта вӗренме килтӗм. Республикӑри чи паллӑ аслӑ шкулсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗ. Ҫулленех унта 4000 яхӑн ҫамрӑк вӗренсе тухать. Пирӗн пата чылай абитуриентсем килсе каяҫҫӗ, ытти регионсенчен чылай килеҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн пӗтӗмӗшле ситуаци япӑхах мар тесшӗн. Ытларах абитуриентсем медицина енӗпеле, техника енӗпеле тата гуманитари енӗпеле професси суйласа илесшӗн. Паянхи куна илсессӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче 1280 бюджет вырӑнӗ. Вот. Унта целевой енӗпе те ӗнтӗ вӗренме килес текенсем пур. Республикӑра ҫулленех ҫӗнӗ шкулсем тата ача сачӗсем ҫӗкленнине шута илсен Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вӗренсе тухаканӗсем те ахӑртнех ӗҫ вырӑнӗсӗр юлмӗҫ. Пирӗн пата паян кашни ҫулах килеҫҫӗ 1200, 1300 пӗрремӗш курса вӗренме килекен студентсем. Ҫав йышра ӗнтӗ эпир шанатпӑр пулас учительсем, воспитательсем. Комисси тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак шкул вӗренсе пӗтернӗ ҫамрӑксене, аслӑ пӗлӳ илме тӗллев лартнӑ ҫамрӑксене тӗрӗс професси суйласа илме пулӑшасси. Кӑҫал 739 бюджет вырӑнӗ, тӳлевсӗр бюджет вырӑнӗ пур. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӳлевлӗ майпа та пирӗн пата вӗренме кӗме майсем туса панӑ студентсем валли. Паян шкул пӗтерекенсем докуменчӗсене харӑсах пилӗк университетри виҫӗ уйрӑма пама пултараҫҫӗ. Аслӑ шкулта вӗренме кӗме миҫе балл кирлине вара хальлӗхе палӑртман. Пӗлтӗр тӗслӗхрен вӑтамран 60 ытла балл пуҫтармалла пулнӑ. Ачасен тавракурӑмӗ йӗри-тавралӑха, ҫутҫанталӑка сӑнама хӑнӑхнинчен нумай килет. Шупашкарти 11-мӗш ача садӗнче ҫак туртӑма ырлаҫҫӗ. Кунти экологи кӗтесне пӗчӗкскерсем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Шӑпӑрлан тӗпчевҫӗсене Надежда Яковлева аякран сӑнарӗ. Йӗрке чӑн-чӑн лабораторири пекех ҫирӗп кунта. Ӳте тумтире хӳтӗлеме саппун ҫакмалла. Тӗп лаборант каланинчен иртмелле мар. Паянхи тӗпчев вӑхӑтӗнче ӑна шывпа хӗвел пулӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, шыв хӑйӗн вӑйӗпе мухтанать. Вӑл карапсене те ҫӳретет, электроэнерги те туса кӑларать. Унсӑр пуҫне шывсӑр пӗр чӗрӗ чун та пурӑнма пултараймасть. Ҫавӑнпа та ӳсен-тӑрана ҫумӑр ҫумасан шӑвармалла. Ҫулҫӑсемпе хурт-кӑпшанкӑ кӗлеткисене ачасем микроскоп витӗр тӗпчеҫҫӗ. Пӗр вӑрлӑха тепринчен уйӑрасси те вӗсемшӗн халӗ ним те мар. Анчах тӗпчевсемпе сӑнавсем лабораторире вӗҫленмеҫҫӗ. Кашнинче урама уҫӑлма тухмаҫсерен эпир ачасемпе мӗн те пулин сӑнатпӑр, например, хурт-кӑпшанкӑсене пӑхатпӑр, йывӑҫсене сӑнатпӑр. Группӑра йывӑҫ чечексене тасатаҫҫӗ ачасем. Кашни кун мӗнле кун иккенне ачасем хӑйсем сӑнаса паллӑ туса тӑраҫҫӗ. Хулара е ача садӗнче иртекен акцисене вара ашшӗ-амӑшне те явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Экологи викторинисем, субботниксем куллен иртеҫҫӗ кунта. Шупашкарти «Кванториум» технопаркра интеллектуалсен каникулӗ лагерь ӗҫлет. Ачасем биологи вӑрттӑнлӑхӗсене робот тӑвас ӑсталӑха алла илме тата тӗрлӗ инструментсемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Пӗри ялта пурӑнакан аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче, тепри телевизор е компьютер умӗнче канма кӑмӑллать пулсан, ҫак ачасем вара тавракурӑмне тата ӑсталӑхне «Кванториум» технопаркра ӳстерме шут тытнӑ. Кунта ҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Тӗрлӗ уйрӑмсене пайланса вӗсем кӑмӑллакан ӑсталӑха алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. 11 ҫулти Миша Волков 3D-ручкӑпа ӗҫлеме хӑнӑхать. Ҫакнашкал пралукран вӑл тӗрлӗ кӗлеткесем тума вӗренет. Мне понравилось. Мана ытларах биокванториумра кӑмӑла кайрӗ. Эпир микроскоп витӗр тӗрлӗ япаласем тӗпчерӗмӗр. Интереслӗ конкурссенче хутшӑнтӑмӑр. IT-квантумра тӗслӗхрен вӑйӑсем мӗнле тунине кӑтартса пачӗҫ пире. Мана кунта питӗ килӗшет. Килте ларакан ачасене те ман кунта чӗнес килет. Наноквантум уйрӑмра ачасем кристаллсем ӳстерме вӗреннипе мухтанма пултараҫҫӗ. Кӑвак тӑвара вӗрекен шыва ямалла. Тӑвар савӑт тавра ҫыпҫӑнма пуҫлать, кайран сарӑлса ӳсме тытӑнать. Зоологсем технопаркри чӗрчунсемпе паллашаҫҫӗ тата вӗсен тыткаларӑшне тӗпчеҫҫӗ. Пӗчӗккисем легоран роботсем пуҫтараҫҫӗ пулсан, аслӑраххисем вӗсене чӗртсе чупакан тӑваҫҫӗ. Ӑсталӑх урокӗсене ҫӳрес текенсен йышӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та технопаркра утӑ, ҫурла уйӑхӗсенче те сменӑсем пулӗҫ. Сӑмах май, Шупашкарти «Кванториум» Раҫҫейри чи лайӑх технопарксен шутне кӗнӗ. Вӗсен ӗҫне пӑхса тӑракан федераци операторӗн рейтингӗн пӗтӗмлетӗвӗ ҫакӑ. Пурӗ рейтинга 16 организаци хутшӑннӑ. Тӗрлӗ кӑтартусене шута илнӗ, вӑл шутра ачасен ҫитӗнӗвӗсене те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне те. Ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелес енӗпе республикӑра 400 ытла организаци ӗҫлет. 22-шӗ хула тулашӗнчи лагерьсем, ыттисем пӗлӳ ҫурчӗсен ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Кӑҫал пӗрремӗш сменӑра 39 пин ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Кану лагерӗсенче инкеклӗ лару-тӑру сиксе тухни пулман. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ эрнесерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуллахи лагерьсене ӑста кадрсемпе тивӗҫтересси ачасен сывлӑхӗпе, хӑрушсӑрлӑхӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Ҫакна шута илсе республикӑри вӗрентӳ министерстви вожатӑсене хатӗрлессипе тимлет. Министерство йӗркеленӗ хӑйне евӗр шкулта 400 ытла ҫамрӑк вӗренсе сертификат илнӗ. Чӑваш Енре ӗҫлеме ирӗк илмен лагерьсем пурри те паллӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушма тӗрӗслев ирттермеллине каларӗ. Ку хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессин шайне ӳстермелле. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, мӗншӗн тесен сӑнаса ӗлкӗреймен кашни вак-тӗвек пысӑк инкек патне ҫитерме пултарать. Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне ҫӗклеме тытӑнчӗҫ. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи рашшара пулӗ. Ӗҫсем еплерех пынипе Анастасия Алангина паллашрӗ. Кадет шкулӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пиллӗкмӗш класран пуҫласа Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионтан 400 ача вӗренӗ. Ҫавӑнпа та ҫурта ҫулталӑкра туса пӗтермелле. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра кадет шкулне хута ярасси пирки тӑватӑ енлӗ килӗшӳ тунӑччӗ. Документа ҫӗршыври хӳтӗлев министрӗ Сергей Шойгу, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тата Ренова компанисен ушкӑнӗн ертӳҫи Виктор Вексельберг алӑ пуснӑччӗ. Проект хакӗ 630 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫан ҫуррине республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсене Старко фирма пурнӑҫлать. Малтан ӗнтӗ ҫак вырӑна чӑнах та япӑхтарса янӑ пулнӑ. Тӗрӗс мар пӑхман ку вырӑна халь ӗнтӗ мусорсене убирать туса кивӗ сооруженисене илсе берсен те ҫӗнӗрен уже ҫӗнӗ корпус пулать ӗнтӗ. И. Лайӑх, уже йӗркеллӗ благоустройство пулать. Кунта вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, спорт керменӗ, апатлану уйрӑмӗ тата 150 ача пурӑнмалли общежити те хӑпартмалла. 2019 ҫулта вара пӑр керменӗ те пулать. Специалистсем шантарнӑ тӑрӑх, ку объект вӑрман ҫывӑхӗнче пулсан та ҫутҫанталӑка сиен кӳмест. Йывӑҫсем пур, вӗсем пӗр 10 ҫул каялла ӳссе ларнисем. Но вӗсем нимӗнле ҫутҫанталӑкшӑн ӗнтӗ, ҫутҫанталӑкшӑн мар-ха, халӑх хуҫалӑхӗшӗн нимӗнле ҫавӑн пек хаклӑ япала мар. Вӗсем хушшинче унта ӑвӑс, мӑйӑр йывӑҫҫи, унтан американский клен та пур ӳссе ларнӑ. Вӗсене, ман шутпа, наоборот, тасатмалла вӗсенчен. Кунта питӗ лайӑх кайран парк пулмалла ҫак объект умӗнче. Ку лаптӑкри вӑрман 20 гектар йышӑнать. Анчах хальлӗхе ӑна меллӗ те хӑтлӑ тееймӗн. Субботниксене хутшӑннӑччӗ. Ҫав субботниксенче хутшӑнса курнӑ мӗнле вырӑн кунта пулнине. Мӗншӗн тесен таса мар. Яланах кунта ӗҫкӗ-ҫикӗре ларакан мӗнле калама компанисем яланах ларатчӗҫ. Ҫавӑнпа ман шутпа ачасемпе, ҫемьепе кунта уҫӑлса ҫӳреме питӗ кӑмӑл пулман. Ҫитес ҫул ӑна Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программине кӗртме палӑртнӑ. Кадет шкулӗн корпусне ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ хунавсем лартӗҫ. Тавралӑха тирпей кӗртсе халӑха валли уҫӑлса ҫӳремелли парк хута ярӗҫ. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Юрий Николаевич Исаев. Хапӑл тӑватпӑр, Юрий Николаевич, пирӗн патра. Юрий Николаевич, нумай пулмасть эсир Мускавра пултӑр республика пуҫлӑхӗпе пӗрле Михаил Васильевич Игнатьевпа унта хутшӑнтӑр Россия Министерствин координаци канашӗн ларӑвне мӗнле ыйтусем пӑхса тухрӗҫ тата мӗн ҫӗнни кӗтет пуль ахӑртнех пирӗн вӗрентӳ системине? Ҫак регионсем хушшинчи компетенци мӗне пур центр пулса тӑрать ҫапла те. Пирӗн ҫакӑн пек центр пулни пирки пирӗн савӑнса тӑмалла, мӗншӗн тесен Россия Федерацийӗнче пӗтӗмӗшле те ҫити центр кӑна. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, кунта пире Россия Федерацийӗ, Вӗрентӳ министерстви, ну вот тата хамӑрӑн республикӑн укҫине хушса эпир пӗтӗмӗшле 600 миллиона яхӑн кӑна пӗлтӗр тата кӑҫал ҫакӑн чухлӗ укҫана хамӑр республикӑра усӑ куратпӑр. Кунта ӗнтӗ вӑл пӗрремӗшӗ ачасем валли ҫакӑн пек ачасене вӗрентес тесе условисем тӑватпӑр кунта, полигонсем тӑватпӑр, вӗрентӳ полигонӗсем тӑватпӑр, вӗренӳ полигонӗсем тӑватпӑр. Тата унсӑр пуҫне общежитие унта тата корпуссене вот мӗнле вот тӗнчери чаплӑ стандартсем пур, ҫавӑн пек стандартсемпе эпир вӗсене хатӗрлеме тытӑнатпӑр. Ҫапах та пирӗн республикӑна ҫак ҫичӗ регионтан мӗне кура суйласа илнӗ-ши? Ну, пӗрремӗшӗ кунта пирӗн, паллах, электромеханика кластерӗ тетпӗр. Кунта пирӗн ҫакӑн пек промышленность завочӗсем пур. Пирӗн специалистсем пуррине кура эпир ӑна конкурсра ҫак хамӑр пата илсе килес тесе кӑна тупӑшса ҫӗнтертӗмӗр. Пӗтӗмӗшле 23 регион хутшӑнса. Аптӑрамасть вӑл. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланасси нумай та юлмарӗ, тепӗр уйӑх ҫурӑ ҫеҫ. Тен, темле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ пуль вӗрентекенсене, вӗренекенсене? Ҫӗнӗлӗхсен мӗн те вӑл? Пӗтӗмӗшле илсен пирӗн ҫак федераллӑ вӗрентӳ стандарчӗсем вӗсем ҫавах тӑрса пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ хамӑра хамӑр ҫӗнетес тесе тӗрлӗрен условисем лайӑхлас тӑвас, педагогсем валли те услови лайӑхах тӑвас тесен те эпир, паллах, кунта хамӑрӑн вӗрентӳ системин инфраструктурине лайӑхлатма тӑрӑшатпӑр. Ку пӗрремӗшӗ ҫӗнӗ шкулсем тӑватпӑр. Эпир пӗлет, эсир пӗлетӗр, Шупашкар хулинче халь шкул хута яратпӑр пӗрремӗш сентябрьте вӑл ӗҫле пуҫлать. Тата унсӑр пуҫне Ҫӗрпӳ хулинче унта пин ача валли пӗр пин ача валли шкул тӑватпӑр. Тепӗр ҫул валли икӗ шкул тӑвас тесе эпир федераллӑ укҫасене илес тесе ҫак конкурсра заявка парса икӗ шкулпа халь аппаланатпӑр, ӗҫлетпӗр. Виҫҫӗмӗш микрорайонта, Волжский 3 текен микрорайон, унта тахҫанах кӗтнӗ шкул. Ҫапла тата Садовый микрорайонта эпир тепӗр шкул тӑвас тесен те ӑна вот заявкӑсем паратпӑр. Ҫакӑн пек лайӑх аптӑрамасть ӗҫсем пулаҫҫӗ. Чӑнах та, кадет шкулӗн хальхи паянхи ҫуртӗнче лару-тӑру питӗ тивӗҫтерсех пымасть пулмалла. Вӗренмешкӗн унта мелӗсем ҫителӗклех мар пулас. Хальхи ҫуртӗн те, паллах, 1932 ҫулта тунӑ, кайран 50-мӗш ҫулсенче реконструкциленӗ ҫурт, паллах, ӗнтӗ кивӗ ҫурт, хуть темле пулсан та. Ҫав вӑхӑтрах вырӑн те пит меллех мар, мӗншӗн тесен унта ҫак ҫӗр лаптӑкӗ пысӑках мар. Ҫак сӑлтавӗ те мар, ҫӗнӗ кадет корпусӗ тӑвас пирки унӑн сӑлтавӗ те мар. Пӗтӗмӗшле илсен, халь ӗнтӗ эпир ӑнланатпӑр, хамӑрӑн ачасене профильлӗ ӗҫӗмӗ пӗлӳ пама тӑрӑшатпӑр эпир. Ҫавӑнпа та ҫак ҫамрӑкранах ачасене пиллӗкмӗш класран пуҫласа мӗнле професси суйласа илес тесе тата вӗсем ҫак професси суйласа илсен ҫак профессипе тачӑ ҫыхӑну тытса ӑна тӗплӗнрех пӗлсен те вӑл калӑпӑр шкултан вӗренсе тухса шкулта мӗскер тӗрлӗ спецдисциплинӑсем хатӗрленӗ, дисциплинӑсемпе вӗреннӗ, ҫакӑнпах хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтармалли пирки калаҫу пырать. Халь те кадет корпусӗ пирки илсен, кунта ӗнтӗ вӑл ӗнтӗ пирӗн ҫӗршыва сыхлас ӗҫ пирки калаҫатпӑр тата унсӑр пуҫне вӗсем пирӗн ачасем вӗренсе тухсассӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ ытти пакун йӑтса ҫӳремелли спецификӑллӑ ӗҫсем тӑвакан профессисемпе хӑйсене ҫыхӑнтараҫҫӗ, калӑпӑр, МЧС ӗҫӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ тата унта тата ытти нумай унта. Ҫапах та унта ҫар ҫыннисем хатӗрлемеҫҫӗ вӗт-ха. Ытларах тӗрӗсрех каласан ахӑртнех Тӑван ҫӗршыва тивӗҫлӗ ҫынсем, юратакан ҫынсем, хисеплекен, мухтанма пултаракан ҫынсем. Ҫапла, ҫапла. Кунта ӗнтӗ вӑл пӗтӗмӗшле сӑмах ӗнтӗ пур ӗнтӗ вӑл патриот пулма хатӗрлетпӗр. Ҫак ҫар патриочӗ тетпӗр, ҫарпа ҫыхӑннӑ патриотизм пирки калаҫатпӑр. Ну, халь ӗнтӗ хамӑр пулас плансем пирки каласан тата мӗн-мӗн тунине кӗскен кӑна каласан, эпир ҫак ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче ҫак тракторсем тӑвакан кермен хыҫӗнче, тракторсем тӑвакансен керменӗ хыҫӗнче эпир ҫак ҫӗнӗ ҫурт ларта пуҫтарӑмӑр ачасем валли. Унта ӗнтӗ пӗтӗм услови, пӗтӗмӗшле 400 ача вӗренекен пулать. Хальхи вӑхӑтра ҫак пирӗн кивӗ ҫуртра 225 ача вӗренетчӗ. Ачасен йышӗ те ӳсет тата ачасен йышӗ ӳсет. Пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ вӗсем унтах пурӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗ вӗсене пирӗн патшалӑх Чӑваш Республики апатне те хамӑр шутран ҫитерет. Тумтирне те эпир патшалӑх шутӗнчен вӗсене ҫакӑн пек тивӗҫтерекен пулатпӑр. Чим, паянхи кун вара кивӗ ҫуртра вӗренекенсем урӑхларах? Хальлӗхе кӑштах условисем кӑштах урӑхларах. Унта пӗтӗмӗшле илсен ҫак ӗнтӗ пӗтӗм укҫа тӑкакӗ тӑкаклӑх ӗнтӗ вӑл ашшӗпе амӑшӗсем ҫине лекет. Ҫакӑн пек урӑхларах условисем туса эпир ӗнтӗ пӗрремӗшӗ ачасен хӑйсен тӗллевне лайӑхлатаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Иккӗмӗшӗн те ашшӗ-амӑшӗсен кунта ӗнтӗ кӑштах ҫӑмӑллӑхӗ пулать. Тата унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ тенӗ май мӗн калас килет. Эпир ытларах тӳнен те, паллах, хамӑрӑн пурнӑҫрах ҫак суйласа илнӗ чухне мӗнле условисенче пурӑнакан ачасене пӑхатпӑр. Калӑпӑр, тӑлӑх атьсен пирки те пӗр шута илетпӗр. Унсӑр пуҫне тата унта тӗрлӗ, вот калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесем вӗт халь пирӗн нумай республикӑра. Вӗсен ҫак кӑмӑл пулсан вӗсене ытларах илме тӑрӑшатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла, ку вӗт вӑл Шупашкар ачисем валли кӑна мар, ку вӑл пӗтӗм республика тата анлӑрах та пулать. Пӗтӗм республика ачисем валли тата унсӑр пуҫне эпир шутлатпӑр ӗнтӗ хамӑрӑн диаспорӑри ачасем пирки те шутлатпӑр. Кадет шкулне Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тума пуҫланине пӗлсенех хӑш-пӗрисем кунта вырӑнлах та мар пуль тесе шӑв-шав ҫӗклеме хӑтланчӗҫ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши вӑл ҫакӑ? Ну, паллах, паллах, хулара кашни пӗчӗк лаптӑк та унӑн хакӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑн, халь-хальхи вот эпӗ суйласа илнӗ вырӑн, вӑл пӗр, ну, вот 20-30 ҫул ӗнтӗ нимпе те унта ним те пулман. Унта тӗрлӗрен маргиналлӑ ҫынсем унта шашлык пӗҫерсе тирпейсӗрлӗх хӑварнӑ. Апрель 28-мӗшӗнче стройкӑпа ӗҫӗпе ӗҫлекен министерствӑра унта пӗтӗмӗшле илсен ҫакӑн пек йышӑну турӗҫ. Давайте ҫакна лартатпӑр тесе. Паллах, хамӑр республикӑра архитекторсем нумай. Вӗсен шучӗ нумай. Вӗсен Тата шухӑшӗсем те тӗрлӗрен. Вӗсен шухӑшӗсем тӗрлӗрен. Паллах, хула тӑвакан ҫынсен канашӗнче унта пӗтӗмӗшле ҫакӑн йышӑнатпӑр. Ҫакӑнта ҫакӑн пек лартас тесе. Паллах, икӗ-виҫӗ ҫын, ну, каласа хӑваратӑп, Лукьянов, Сергей Подеров тата Удяков текен икӗ архитектор вӗсем килӗшмен ҫак ыйтупа. Анчах та Удяков вӑл малтан ҫак градостроительсен ҫурт хула тӑвакансен канашӗнче. тумалла, ҫакна вырӑн, лайӑх вырӑн тесе палӑртнӑ. Кайран хӑйӗн шухӑшне ылмаштарнӑ. Хирӗҫ каласа ҫӳренӗ тӗрлӗшӗм, ҫӑхавсем ҫырнӑ. Анчах та вӗсем тӗрӗссине пӗлтермеҫҫӗ. Ҫынни вӑл хӑйӗн шухӑшне калама пултарать-ха, анчах та вӗт-ха пӗтӗмӗшле кунта сӑмах пырать ман шутпа уйрӑм ҫынсен шухӑшӗ пирки мар, Паллах, кунта вӗсен шухӑшӗ, вӗсен шухӑшӗ тен тӗрӗс те пуль, вӗсемшӗн. Анчах та кунта пӗтӗмӗшле канаш йышӑннӑ, унта вӗсем хӑйсем те хутшӑннӑ. Унта ҫак канашран та 30-40 ҫын хӑйсен сӑмахне каланӑ. Пӗтӗмӗшле йышӑну тунӑ. Ҫавӑнпа та енчен те сӑмахран сан шухӑшупа килӗшмен пулсан ыттисем йӑнӑш тӑвас тесе калама ҫук кунта. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ӗнтӗ нумай пӗр шухӑшлӑ архитекторсен шухӑшӗпе вырӑнлӑ пулнипе эпир ҫавна тума пуҫларӑмӑр. Вот халь куракансене шантарса калатӑп, тепӗр ҫул пирӗн ачасем сентябрӗн пӗрремӗшӗнче кадет шкулне, ҫӗнӗ шкула вӗренӗве каяҫҫӗ. Эпир те, паллах, ҫак куна кӗтетпӗр чӑтӑмсӑр тата шанатпӑр. Тата вӑҫ Юрий Николаевич пирӗн пата килме май тупнӑшӑн ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Тавах сире пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Вӗренме те, канма та пулать. Ӑҫта тетӗр-и? Етӗрне районӗнчи Сӑр Шурӑмпуҫӗ кану лапамӗнче. Ҫулсеренех унта ҫак вӑхӑтра чӑваш чӗлхин уйлӑхӗ иртет. Эпир унта пулса куртӑмӑр, сире те йыхравлатпӑр. Уҫӑ сывлӑш, илемлӗ тавралӑх, сӑр тата кӗнеке. Мӗн пӗрлештерет-ха вӗсене? Чӑваш чӗлхин уйлӑхӗ. Саккӑрмӗш ҫул Сӑр хӗррине тӗрлӗ ҫӗршывран чӑваш чӗлхине вӗренес текенсем килеҫҫӗ. Ку ӗҫре вӗсене ак ҫакӑн пек кӗнекесем пулӑшаҫҫӗ. Уйлӑха темиҫе ҫул хутшӑнакан чӗлхеҫӗ Артем Федоринчик хальхи чӑваш юррисене вырӑсла куҫарнӑ. Хавал чӑваш чӗлхин уйлӑхне кӑҫал 55 ҫын килсе ҫитнӗ. Чӗлхе пӗлӗвӗн шайне кура ачасемпе аслисене пилӗк ушкӑна пайланӑ. Ирхи хусканупа апатлану хыҫҫӑн вӗренме вӑхӑт. Кунта тӗслӗхрен чӑвашла калаҫма вӗренсе ҫитнисем пухӑннӑ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ырӑ кун пултӑр. Мана Тимука тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Украинӑран. Эпӗ Лариса ятлӑ, эпӗ Ригаран. Эпӗ эпӗ чӑвашла Чарлан ятра тата япунла Маса ятра. Конечно, эпӗ Японирен. Пӗр эрнере, паллах, чӗлхене шӗкӗлчесе ҫитерме йывӑр. Анчах кашниех тӑрӑшать. Чылайӑшӗ чӑвашла кӑштах пӗлет. Хӑй пурӑнакан ҫӗршывра е хулара вӗсене чӑвашла калаҫма майсем ҫукки чӑрмантарать. Кунта вара уроксенче кӑна мар, пушӑ вӑхӑтра хутшӑнура та чӑвашла кӑна калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпӗ ӗҫлетӗп 15-16 ҫулхи ачасемпе. Вӗсене ертсе пыратӑп. Чӑваш чӗлхине юратма, тивӗҫтерме тӑрӑшатӑп. Шкул программинчен пирӗн вӗренӳсем улшӑнса тӑраҫҫӗ. Эпир ытларах кунта калаҫатпӑр. Пӗр сӑмах та вырӑсла усӑ курмастпӑр. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал ачасем йышлӑ. Кирилл Ербулатов Мускавран ашшӗ-амӑш пӑхма шанса панӑ Мария Антоновӑпа килнӗ. Ултӑ ҫулта эпӗ Мускавран килнӗ. Вӗренме чӑвашла. Ҫӗр ҫырли пур. Хурӑн ҫырли пур. Вӗсен ҫемйине кирлӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхине аталантарасшӑн, манасшӑн мар. Мускавра пурӑнать пулсан та вӑл чӑвашла пӗлтӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ унӑн ашшӗ, амӑшӗ, тӑванӗсем. Чӑвашлӑх университетӗнче пуплев вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашса хавалҫӑсем малалла хӑй тӗллӗн вӗренеҫҫӗ. Украинӑри чӗлхеҫӗ Артем Федоринчик кунта кашни ҫул килет. Ман валли кунта питӗ усӑллӑ. Мана питӗ килӗшет атмосфера кунта. Ҫынсем, вот, эпӗ хам пулӑшма пултаратӑп, вот, вӗрентекен пулса. Мана чӑваш чӗлхи питӗ кӑсӑклӑ, мӗншӗн тесен вӑл алтай чӗлхи. Ҫавӑнпа грамматика питӗ интереслӗ, питӗ аналитикӑллӑ. Японирен килнӗ Масая вара Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Хӑй программист пулса ӗҫлет, пушӑ вӑхӑтра урӑх чӗлхесене тӗпчеме юратать. Чӑваш чӗлхи грамматика япон чӗлхи, япон чӗлхи эверле. Ҫавна пула ман шутпа чӑвашла тата чӑваш чӗлхи та чӑваш чӗлхи те качак. Кӑсӑк. Кӑсӑк. Хавалҫӑсем Чӑваш Ен наци телевиденийӗн «Чӑвашла вӗренетпӗр» проектра та хутшӑнчӗҫ. Шӑпах Етӗрне таврашӗнче ҫӗнӗ сериалӑн виҫҫӗмӗш кӑларӑмне ӳкерчӗҫ. Сюжет тӑрӑх Энтри Мускавран Чӑваш Ене тӑван чӗлхене вӗренме килет. Ҫитсенех Маринене килӗштерсе пӑрахать. Пирӗн тӗп тӗллев чӗлхе енчен. Вӗренекенсене пулӑшма, ситуацисене курма, курса чӑваш чӗлхине вӗрентме пулӑшасшӑн. Ман шутпа, эпир ҫак тӗллеве питӗ лайӑх пурнӑҫлатпӑр. Уйлӑх ҫитет те иртсе каять. Анчах хутшӑнусем ҫакӑнпа вӗҫленмеҫҫӗ. Тус-юлташлӑ пулса малашне нумайӑшӗ интернет урлӑ ҫыхӑну тытать. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем те ҫуллахи кунсенче тӗрлӗ тӑрӑхра йӗркелекен ӑсталӑх шкулӗсене ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ черетлӗ номерте Канашри патшалӑх службин лицейӗнче вӗренекен Ольга Павлова ҫинчен каласа кӑтартать. Ольга Мускавра «Патри ум» ятпа ирттернӗ ҫуллахи шкула хутшӑннӑ. Унта лекиччен вӑл интернет уҫлӑхӗнче ирттернӗ тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтернӗ пулнӑ. Ҫӗршыври чи маттур 60 ҫамрӑк йышне кӗме пултарнӑ. Шӗкӗр хулара яшсемпе хӗрсем вӑхӑтне питӗ усӑллӑ ирттернӗ, экономика ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ, ҫамрӑк патриотсен курсӗнче вӗреннӗ, паллӑ ҫыравҫӑсемпе тӗл пулса пултарулӑхне туптанӑ. Ӗмӗрлӗхпе калаҫни тӗлпулӑва Раҫҫейри паллӑ политиксем, спортсменсем, культура ӗҫченӗсем килчӗҫ. Вӗсене итлеме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ, каласа кӑтартнӑ Канаш пики Ольга Павлова Мускавран таврӑнсан. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте вӑл хыпар ҫитерекен пулнӑ. Вӑрҫӑ-харҫӑ пынӑ вӑхӑтра вара ӑна кашни килтех куҫ пек кӗтнӗ. Паян почтальон ӗҫӗ самай ансатрах пулин те ялта халӗ те ун пӗлтерӗшӗ ҫухалман. Утӑ уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче хаҫат-журнал валеҫекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Хӗвел пӑхать-и, ҫумӑр ҫӑвать-и, тӑман вӗҫтерет-и, вӗсен яланах ӗҫе тухмалла. Хул урлӑ сумка ҫакса ҫуран е велосипедпа ялтан яла, килтен киле ҫитмелле. Виҫӗ ӗмӗр хушшинче пысӑк улшӑнусем пулман. Компьютер хӑвӑртрах ӗҫлеме май парать. Анчах кашни ҫын ыйтнине ҫаплах уйрӑм тивӗҫтермелле. Эпир пилӗк яла пӑхса тӑратпӑр. Эпир ӗҫлетпӗр тӑваттӑн. И пенси те паратпӑр, таварсем те сутатпӑр, хаҫатсем те сутатпӑр. И тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫынсем хаваспах кунта пирӗн пата килеҫҫӗ. Уйӑхсерен ҫак почтӑра ҫеҫ пин хаҫат-журнал ҫырӑнтараҫҫӗ, 200 ытла ҫыру яраҫҫӗ, 500 йышӑнаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте никам та алӑпа ҫыру ҫырса лармасть теҫҫӗ, анчах йӑнӑшаҫҫӗ. Алӑпа шӑрҫаланӑ сӑмахсенчен нимӗн те хакли ҫук. Ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Ҫыру яма юрать-и? Юрать. Тархасшӑн. Наталья Степанова Сӑнав поселокӗнчи почтӑра вунӑ ҫул вӑй хурать. Кашни кун кутамкка йӑтса виҫӗ яла ҫитет вӑл. Пӗрне пенси памалла, теприн патне хаҫат ҫитермелле. Почтальон ӗҫӗ питӗ интереслӗ. Пирӗн кашни ҫынпа калаҫма пӗлмелле, ӑнланма тӑрӑшмалла. Мана кунта пурте пӗлеҫҫӗ, курсан сывлӑх сунаҫҫӗ. Эпир те кашни ҫынна палатпӑр. Почтальон ӗҫӗ питӗ усӑллӑ тесе шутлатпӑр. Почтальона эпир аякран курсанах кӗтетпӗр. Кантӑкран пӑхатпӑр, почтальон килет, уже хирӗҫ тухатпӑр ӑна. Питӗ эпир ӑна кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен вулас килет, пушӑ вӑхӑтра вӑлах хаҫат вулап. Советский вестник, пенсионер, питӗ интересно вулама. Вот, будь здоров, 60 не возраст вулатпӑр. Почтальон ӗлӗкрен сумлӑ ӗҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксен те ку ӗҫрен хӑраса тӑмалла мар теҫҫӗ почта ӗҫченӗсем. Пӗр вырӑнта ларса тунсӑхлама вӑхӑт ҫук кунта. Паян та почта ӗҫченӗсен халӑха хаҫат таврашӗпе типтерлӗн тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑн та электронлӑ ҫыхӑну мелӗсем вӑйлӑ аталанни пирӗн ӗҫтешсене, хаҫат редакцисенче ӗҫлекенсене хыпарсене вулакан патне хӑвӑртрах та хӑвӑртрах ҫитерме май парать. Акӑ Муркаш районӗн Ҫӗнтерӳ ялавӗ хаҫачӗ ҫак кунсенче интернет уҫлӑхӗнче ҫӗнӗ сайт ӗҫлеттерсе ячӗ. Унӑн сӑн-сӑпачӗ йӑлтах улшӑннӑ. Вӑл илемлӗрех кӑна мар, усӑ курма та чылай меллӗрех. Редакци ӗҫченӗсем малашне сайтра сӑнӳкерчӗксем ытларах пуласса шантараҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Ҫӗрпӳ хулинче ӗлӗкрен купсасемпе сутуҫӑсене илӗртнӗ Тихвин ярмӑркки кӗрлерӗ. Хальхинче Тихвин мӑнастирӗ ҫумӗнчи лапама Раҫҫейри 200 хуларан 400 ытла хӑна килсе ҫитнӗ. Тихвин ярмӑркки чӑн-чӑн ҫемье уявӗ. Кунта кашниех хӑйне валли кирлӗ тавар туянма та, самай курман тӑванӗсемпе хурӑнташӗсемпе хутшӑнма та, чуччу ҫинче ярӑнма та пултарать. Пылчӑклӑ ҫанталӑк та хӑнасен кӑмӑлне хуҫмасть. Киле пӗр лайӑх кӑмӑлпа, тус-юлташсемпе тӗл пулма, пӗрле вӗреннисемпе, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр ҫак ярмӑрккара. Халӑх пасарӗнче мӗн кӑна сутмаҫҫӗ: кайӑк-кӗшӗк, апат-ҫимӗҫ, тумтир, чашӑк-тирӗк, тетте тавраш. Разделочный доскасем тӑвап и тепӗр кашӑксем, кувшинсем. Арман вот канзаши занимается. Вот Анатолий Алексеевич шӑхличсем тӑвать. Вот килте хӑех глинӑран сырлать и лакпа покрывать тӑвать, и также закалку тӑвать. Получается керамика пек пул. Паянхи Тихвин ярмӑркки культурӑпа спорт лапамӗ. Пӗрремӗш хут ярмӑрккара наци ялне вырнаҫтарнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакан 17 халӑх туй йӑла-йӗркине кӑтартать. Чӑвашӗ, тутарӗ, эрменӗ пӗр тӑван пек пулса юрлать те, ташлать те. Манӑн питӗ качча каяс килет. Халех мар ӗнтӗ, пӗрех качча кайма ҫакӑн пек ӗмӗтленетӗп. Пӗтӗм туй йӑли-йӗрки ҫак ҫакӑн пек юрлани, ташлани, хӗре каччӑ килсе илни, чӑваш чӑвашӑн тумӗсем те питӗ килӗшеҫҫӗ. Питӗ нумай ҫамрӑксем, вӑл ҫавӑ питӗ савӑнтарать, мӗншӗн тесен культурӑна ҫамрӑк ачасем пуҫтарӑнса ҫӳресессӗн питӗ хавас тесе калас килет ман. Ҫав йӑласене паян ӗнтӗ республика шайне ҫитерни вӑл питӗ вырӑнлӑ тесе калас килет ман. Ярмӑркка кӗрлет те иртсе каять. Анчах ӑшӑ асаилӳсем яланлӑхах асра юлаҫҫӗ. Чӑваш театрӗ йӗркеленӗренпе часах 100 ҫул ҫитет. Пӗрремӗш актрисӑсенчен пӗри Ольга Ырсем ҫуралнӑранпа вара ҫак кунсенче 125 ҫул ҫитрӗ. Сезон хупнине пӑхмасӑр артистсемпе сцена ӑсталӑхне килӗштерекенсем аса илӳ кунне ирттерчӗҫ. Ольга Ырсем пултарулӑхӗ Чӑваш академи драма театрӗпе пӗрлех аталанса пынӑ. 1918 ҫулта Хусанта Иоаким Максимов-Кошкинский лартнӑ «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльте сцена ҫине тухнӑ вӑл. Унтан пӗрремӗш чӑваш театрӗпе пӗрле Шупашкара куҫса килнӗ. Паянхи актерсен аслӑ ӑрӑвӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Ольга Ырсеме пӗрре сцена ҫинче курсан урӑх манма ҫук. Унӑн ачаш ҫепӗҫ сасси, ун ӑшӑ, ӑшӑ кӑмӑлӗ, сцена ҫинчен тухакан ҫакӑн пек ҫулӑмӗ, кӑварӗ хыпса илтерет. Вӑл шавлӑ артистка мар, ну шӑв-шав кӑларакан артистка мар, хӑйӗнчи шалти туйӑмӗсемпе тыткӑнлакан артисткӑччӗ. Актриса пӗтӗм пурнӑҫне театра пама, юратнӑ ӗҫӗпе пурӑнма тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче 60 ҫул ытла вылянӑ, виҫҫӗре яхӑн сӑнар калӑпланӑ. Эпир Кайкаевана вылятпӑр. Пире курма Андриан Николаев космонавт килчӗ. Халӑх ӗнтӗ лӑк тулли яланхи пекех. Кайран спектакль хыҫҫӑн сӑн ӳкерттертӗмӗр. А кунта Андриан Григорьевпа Ольга Ивановна юнашар лараҫҫӗ. Сӑпайлӑ, ҫепӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ятарлӑ професси пӗлӗвӗ илмен пулин те Ольга Ырсем пултарулӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултарнӑ. Паянхи ҫамрӑксем сцена ҫинче курман ӑна, анчах ун тӗслӗхӗ вӗсене пӗрмай аталанма, кашни ҫӗнӗ рольпе ӑсталӑха ӳстерме хистет. Чӑваш ачи-пӑчи яланах ашшӗ-амӑшне хисеп тӑвать, ваттисене аса илет, асӑнать. Эпир те чӑваш театрӗ хамӑрӑн аслисене аса аса илмесессӗн пире ҫылӑх та пулать. Тен, пурӑнсан-пурӑнсан пире те аса илекен пулӗ. Ҫапла пулмалла та. Халӑх аталаннӑ пекех чӑваш театрӗ те вӑл аталанать. Ун малашлӑхӗ пулать. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель ячӗллӗ пленэр хӑйӗн ӗҫне пуҫларӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионти вунӑ художник килсе ҫитнӗ унта. Унсӑр пуҫне Украинӑпа Беларуҫран та хӑнасем килме кӑмӑл тунӑ. Кунта халиччен пулнӑ художниксен йышӗнче Турхан пейзажӗсене тата ялта пурӑнакансен сӑнӗсене пир ҫине куҫарас текенсем те пур. 2007 ҫултанпа иртекен пленэра 100 ытла ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Вӗсем пин ытла ӗҫ хайланӑ. Художниксем ҫӗнӗ картинӑсем ҫырнисӗр пуҫне Турханти шкулта, Патӑрьелӗнчи ӳнер шкулӗнче вӗренекенсемпе ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ, республикӑпа паллашаҫҫӗ, тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Пленэр ӗҫне утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче кӑҫал тунӑ ӗҫсен куравӗпе пӗтӗмлетме палӑртнӑ. Республикӑра пурӑнакансене кино каҫӗ акци вӑхӑтӗнче кӑтартакан фильмсене палӑртма сӗнеҫҫӗ. Сасӑлава Раҫҫейре ӳкернӗ илемлӗ фильмсемпе мультфильмсем хутшӑнаҫҫӗ. Сасӑлав утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пырать. Хальлӗхе малти вырӑнта Алексей Леонов летчик-космонавт ҫинчен ӳкернӗ «Время первых» кинофильм. Кино каҫӗ акци Чӑваш Енре кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулать. Ҫак кун кинотеатрсенче, библиотекӑсенче тата культура ҫурчӗсенче тӳлевсӗрех кинофильмсем пӑхма пулать. Уяв программинче вӑйӑсем, квестсем тата конкурссем те пулӗҫ. Чӑнласах пултаруллӑ ҫын пур енчен те пултаруллӑ теҫҫӗ. Юрӑ-кӗвӗ, спорт тата пурнӑҫ сыхлавӗн вӑрттӑнлӑхӗсене лайӑх тӗшмӗртекен Георгий Хавала тӳрремӗнех пырса тивеҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Чӑваш Енри пушар хуралӗн ветерансен канашӗн, Синкерлӗ лару-тӑру министерствин тӗп управлени гарнизон клубӗн тата хӑй йӗркеленӗ «Ҫулӑм» ансамблӗн ертӳҫи черетлӗ кӗнекине кун ҫути кӑтартрӗ. Ҫӗршер сӑвӑ авторӗн хайлавӗсемпе ҫырнӑ юрӑсене паян вун-вун артист шӑрантарать. Вӗсене янратса кӗмӗл саслӑ шӑпчӑксем те, халӑх сӑвӑҫисем те Георгий Хавал умӗнче пуҫ таяҫҫӗ. Шутласа, кӑвар пек йӑлкӑшса тӑрӑшать, пӗрмаях ҫӗнӗ сӑвӑҫсем ҫырма хавхалантарать. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсен те хавхалану хӗлхемӗ сӳнменнине ӗнентерет Ҫӗрпӳ районӗнчи Типиккассинчен тухнӑ сӑвӑҫ, юрӑҫ, вӑлах пушар хуралӗнче 55 ҫул тимленӗ ҫӑлавҫӑ. Таврари вут-кӑвара ҫирӗп ҫан-ҫурӑм пек картласа хӗвӗнче пытарнӑ тейӗн. Шалтан вӗресе тӑракан ҫулӑмӗ вара пӗр вырӑнта ларма памасть. 20 ҫул каялла ун пуҫарулӑхӗпех йӗркеленнӗ ансамбль те ҫакнах ҫирӗплетет. Ҫак ҫулӑм ансамбле чӗннӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ эп пӗр иккӗленмесӗр ун хыҫҫӑн кайрӑм. Эп на пӗрле ӗҫленӗ пӗлнӗ ӗнтӗ вӑл талантлӑ ҫын, пултаруллӑ ҫын тесе вара ҫавӑнтанпа юрлама пуҫланӑ. Чӑвашсен йӑлипе юрӑпа хӗн-хура пусарма та, савнӑҫа палӑртма та иленнӗ Георгий Хавал. Хушма ятӗнченех паллӑ, унра тапса тӑрать вӑй-хал. Унранах синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫӑварлӑхлама вӗреннӗ ӑру тытать вут витейми ҫирӗп хурал. Наш учитель, наш наставник. Ӗҫри вырӑн тӗлӗшӗнчен те ӑна хамран кӗҫӗнрех теме йывӑр. Унран вӗреннӗ, тӗслӗх илнӗ. Паян та вӑл пирӗн ретрех. Йышран пӗр утӑм та юлмасӑр хастар ӗҫлет. Ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗшӗн панӑ хисеп хучӗсенчен кӑна роман хулӑнӑш кӗнеке пуҫтарма пулать. Уявра панӑ Юхма Мишши ячӗллӗ истори тӗрӗслӗхӗшӗн орден Георгий Андреевичӑн пухмачне татах та йывӑрлатӗ. Уншӑн ҫунмасть ветеран. Халӑха пулӑшас текен шалти кӑвар ҫунтарать ӑна. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Наци телевиденийӗ пурне те хавхалану сунать, пирӗнпе пӗрлех пулсамӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.